Aku asik min Mahakuasa, inango mombau langit ibai tano, ibai firman-Nu. Inango membau alam bibi no. Sina, bituon, ka anak kau bituon. Aido manang bukti ko ba anano? Irarom nombou karya men kuasa baan. Inango nombau suasuan binatang kak manang bibi no men aya dunia. No ala no tano. Ibau no manusia men moona no posop namoro. Manusia moona aido ningani no Adam. Lapas aido ni bau wino bobine bobingkelekno. I Adam no ngani bingkelekno i Hawa. Allah Ta'ala nombowi Adam tibai Hawa koisi hubungan tibai tumpu maima. Ara itu no dumodogomo itaman indah. Kak bobaba maima tibai tumpu. Kak makhluk sanggaat tumbeno. Bala ko isi posasala, bala ko isi repa, bala ko isi mate. Tukau tumpu ani Adam, bibikno suasuan aya, wali bokawan bongano, tongkok mensampuun aya, boimo datai mate. Sanguk wakitu, iblis nonggodai Hawa, dao kawan bunga no kau, miano tukau tumpu boimo, i Hawa nongong komimo, ara itu no ala no kanmo, men tukau tumpu. Naidekmo hubungan tibai tumpu. Tumpu kudus bala toali, miano baradosa, mosa angut tibai inango. Kebalan morongoi, pamian tukau tumpu, ara itu niwa takonmo, bala mo aido taman maima. Aidomo kesalahan ni Adam tibai Hawa. Habibik nolek na aya dunia, nunsuba repaan kanate. Tapi tumpu tetap nongkolingukon manusia, inango bala nongkira nungwarkon manusia. Ia nambo modalan bopangalini dosa manusia, menpotadul tibai manusia. Nararomna kitab suci, inamo membatilakon, sagia bo mempopo salamat, manusia isina miri. Tukou tumpu ani Abraham le ni Adam. Ko inango mian taat mena tumpu. Ibrahim mongorongoi tumpu. Tumpu monto niko. Nembei barakat ani Ibrahim kabibik no mian na dunia. Tumpu montoni Ibrahim kono be ile singkoko biai ubasi tasik u anak ubituon. Ibrahim memorongoi tumpu. Tukau tumpu Ibrahim mian beriman. Saanguk wakitu tumpu menguji iman ni Ibrahim. Pita duino da bobong koyo anak no bo kurban. Ibrahim oto-otoi i anak ayah tumpu bo membei keturunan. Tapi inango memorongoi tumpu, inango mensadiakon anakno bo kurban. Sekotno anakno kak ni polinggino ibabo tambunan batu tiba kau. Ni uatapkonno tete pongkoyo. Malaikat monteba Ibrahim, boimo apa-apai anak atina. I oto ingkumo, oko taat anu tumpu, oko malos, hinonoa mongkorbarakon anak. Tuai Ibrahim ko isi domba, no tonggalegos pombolosi, anak no bau koyo. Tumpu nuntudu akon, domba ukoyo, rarak no pembersih dosa u manusia, menibou. Tongkok ko pembersihan ayah, tongkok bo pea-pean. Ra iwu kurban, mangka imai, mian hubungan tiba tumpu. Tumpu mansadia kurban agung, aitu anak no bo pontolos dosa anumian. Aitu selama-lamanya. Nanau no bala ni Ibrahim tumpu bapotun ani nabi-nabi tumpu ni kirim da idamian bala koi sidosanno bopan sapui dosa anu mian manang men momorongoi ka taat da ajaranum. Tukon nabi-nabi inango bo penebus inango anakku manusia le ni Abraham. Singko domba binoa pombolosi anak ni Abraham penebus bo kurban pombolosi dosau. Manjo Nabi nongan penebus botoka aitu Isa tukon no anakno anak ayah insamo biologis namun gelar anakno ta'ala mongan karenai tibai tumpu ningan anak pansalamatkon. Nabi Yesaya nongan 500 tahun lai koisi bobine parawan mosung anak moane ningani anak ta'ala. Tukoi Nabi Mika, sang penebus bolahir di kota Bethlehem. Nabi Sakaria nongan penebus botokai Bethlehem lumakit ikeledai. Nabi Sanggaat nongan i penebus kakbo hianation Yudas pololokna. Nabi Yesaya nongan penebus nomatilakon keimanan manusia masikin. Inango bau para sakit ko upatei pontololoki dosa u manusia. Inango botoka laikno mian morongoi inango maima hubungano tibai tumpu Allah Ta'ala. Nanau kak nanau lapas no tubuan u nabi-nabi ko isi le i Ibrahim man ungani Isa. Ketubuan ni Isa bo bukuti sejarah Isa tonsop mo irarom sejarah u manusia. Kamian nontoa i Isa ara itu tompokiloba ayamo kabai mian ungani penebus ni tonkon Allah Ta'ala. Ayah saritan ketubuan Isa singko mian itulis umian no tubuh singkat-singkat tibai inango. Kamian itulis irarom u kitab suci. Le ni Ibrahim ungan Yahudi. Ara itu mimbambang nosida bangsa Israel. Koa itu tanok dodonguan ara itu isopoi urung Romawi. Kaisar Agustus ngan utumundo Romawi. Kak Herodes Agung tumundo u Yudea. Tempo aitu ko isi bobine nungan Mariam dumodongo na kota Nasaret. Inango no badoloi tiba Yusuf. Inango balape no samba. Sangu wakitu tumpu no bitadui malaikat no serumpangi Mariam. Bimo matakut Mariam, Ta'ala membei komiu rahmat. Oko inango pai babamo bolahir anak moane nganino i Isa. Maria tompo kiloba isoma pai babamo kak kiba balape no samba. Tumpu kak moko ala membau apa manukira. Tiba kuasano kotuali no anakon. Anak aido nungan anak utumpu Allah Ta'ala. Lapas aitu i Maria nuntungi akaido Elizabeth utusno. Elizabeth asik paibaba wakitu aitu. Nome ai Maria paibaba Elizabeth liu-liu no bisara. Oko Maria bobine ipomuliakon mo tumpu. Ka anak miu ni barakati. Nokoda aku nomporongoi salamiu anak nararom na kompongku mikiri bibit. Mariam no bisara. Noangku nungumuliakon tumpu. Aku kobelesan tumpu pumusalamat aku. Inango mongkolingukon aku hambano. Sa ia mia nongan tumpu Allah Ta'ala membei aku rahmat. Malaikat no mitadui Yusuf mosamba tiba i Mariam. Barang anak ikompong i Mariam ko ingko roh suci. Tomundo Rumawi No mitadui mia-miano minsule idodongoano da daureker udo. Yusuf tibai Mariam nunsule i Betlehem dodongoan omongotoi nono da ureker. Sai utoka udo i Mariam no dumodongomo. Da mau me dodongoan tongkok koisi kandang ubinatang. I kandang aido no dodongoakonan i Mariam anakno. Karondom aido biai mian muntui dombano na padang. Mian-mian aido nikotokai malaikat tutu toka. Cahaya Ta'ala mantarangi. Sina aian na Betlehem nipotokamo tumpu pansalamat-kon aitu Almasih. Mia-mian nontui no kaliapan liu-liu. Akaido ani Yusuf tibai Mariam na kandang, kabai aido no turu na palungan. Mongka abakon lele mantuko malaikat. Yusuf tibai Mariam nongan anak aido i Isa manpongan tumpu pansalamat-kon. Aitudo kak ni baba ara itu anak aido kaudoi bonuai baki tumpuan Yerusalem. Audo ko isi saangu mian sale nganai Simeon. Tuko roh suci inango bala mate kalubala nomea penebus. Tumpu Allah Ta'ala aku da mau matemo da kak da nontoakmu penebus mensingko tukom. Anak ayah pilih imo tumpu Allah Ta'ala pombei posalamat tiba koluan na manusia manang sulano komiu bibi no munsubak barakat. Damian tuko ku kitab suci di pea konomo Yusuf tibai Mariam ninsulekmo akaudoi Nasaret. Anak aido no baanmo tiba no pandemo tumpu Allah Ta'ala nambarakati inango. Da isa umurmo 12 tahun ni babamo moto inono uara itu akaudo Yerusalem mololo perayaan Paskah. Dan no damo perayaan Paskah ara itu ninsulekmo harap-harap dai isa lolo-lolo. Makina bala kana komo minsule memele itolong pepeli. Ola-ola nitokai isa aido kai-kai batundun tiba guru agama narop na bonua baketumpuan. Bibi no mian leap kak mule isa aido biai rupa anu otoi mongotoi nono motu ano kodo leap. Tuko Mariam ngapa oko kak membau sa iya? Kami mau takut-takut oko. Tukoi isa ngapa indek musarak aku bala komiu otoi aku koi si bonua tumangku ka ala mengutus aku se ara itu bala mongotoi. Isa no balakikmo kak bijaksana, ka ala mansayangi, ka uga manang mian mongotoi. Ayat tundunan kotubuan ni Isa. Meni alai kitab suci. Inspirational Films mempersembahkan. Isa. Tempo Isa no tuamo man batomundo i Yudea, i Pontius Pilatus mian Romawi, i Herodes tomundo i Galilea, Anas tibai Kayafas imambaan Yahudi. Ta'ala berfirman ni Yahya anak Elizabeth. Yahya mansasa pai sandak mian nobat tilakon bibi nomian da batobat. Ipita duimo manusia da malolo bicara polobuan manungan baptis. Yahya mansakisi yakon kinotokan ni penebus. Mian no perasaya lantaran Yahya. Yahya insamo penebus. Inango tongkok bino sakisi, bino tokano. Irarom Kitab Suci, Nabi Yesaya koisi nongan tentang Yahya. Samian mikakaro na padang gurun, toropoti dalan bo na tumpu, losi dalan bo anuna, ratakon dalan men boloan. Maka bibi nomian memele inango meni pisu tumpu, bo pansalamatkan manusia. Tempo Yahya no porumpak ahli-ahli agama toka inango nongan. Hai komi ule ule ba idek. Balamo ko isi pembolian anuman komaso utumpu Allah Ta'ala. Bukat ko isi orua baru. Be ikon anumian menbala ko isi. Oko ko isi kakan. Be imian men makayo. Porimpung pajak no bapokiloba, apa mentio no bau mami? Ina ngomongan, momoita 5 ni pitadui. Toropi tentara nongan, apa mentio no bau mami? Ina ngomongan, bimo mangarampasi, bimo maraindeng madalamian. Sukup butong ti sewa anum. Daida montolwai, apakah komiu penebus men ia ton kon ta'ala? Yahya mentarangkon aku insamo penebus. Aku mimirimpung polobuan tiba ue. Seko isi mian menbaan totu toka. Aku bahkan tasi pololokna. Inango momolobui tiba Roh Kudus tiba apu. Inango mansaalkon gandum tiba saami. Inango munguna gandum na alangna. Se sami ni papui menbala pupus. Roh Molinas Minao, 5 sapu marapati. Kak ko isi toluai na langit, komiu anakku sayangi, aku selele na anum. Tempo Isa mentumbei bouna, umurna 30 tahun. Inango ni kuasai alus Molinas, kak ni tuntun roh aitu mapak na padang gurun. Auta iblis sobai inango selama 40 sina. Bala nungkan apa-apa barang puasa. Iblis dongan. Kalau komiu anak Allah Ta'ala, boli watu ayah sida roti. Kitab Molinas nongan, manusia insamo tumu na roti, se tumu na ro Ta'ala. Kasih iblis meme amanang inango, bibi no kerajaan na dunia. Aku membe iko miu manang harta kekuasaan. Bibi no bosida milik miu, asal oko menyembah aku. Kitab Molinas nongan komiu tio bakti na ta'ala. Kak membau na inango. Kasih iblis dan babai Isa na tampat malayo, tampat ibadah utama na Yerusalem. Iblis nongan, kalau komiu anak Ta'ala pinabu. Siko ningan firman Ta'ala, Ta'ala ningkirim malaikat na bopandagai komiu. Kada teker miu bala bela. Kitab Molinas nongan, Bi mamansobai tumpumiu. Isa nin sule na kampung na Nazaret. Kak nun tumbei nombou mujizat. Isa nun tumbei lele pore. Kak mian-mian nan tarima pore. Bala manau kerajaan no tumpu Allah Ta'ala to kamu. Batobat muna dosa miu. Kak porongoi mo lele ayah. Ko isi sina ibadah, isa sapa benua ibadah. Inango upitadui no basakon firman tumpu na kitab Nabi Yesaya. Roh Tuhan ko isina anungku. Ia memea aku memitadui mian talalais. Aku nipitadui membantilakon anu mian. Natarung kuan. Ara itu bebasmu. Mian mampisok nimelekmu. Aata upa bebasmu. Aya motoka sa ia ta'ala. Mansalangi miano. Ta'ala mongan komiu rongoi sina ayah tutu nyata. Mian tolokonding momorongoi kasih nongan setongkok penebus mensida mombou. Komiu mongan tabib obo oko. Bersama komiu mombou mujizat sa iya si tutu tabat sanggaan. Insamo bala ko isi nabi ditabei kota daida. Isa nombat tilakon koi nango penebus. Mian itu dui tumpu Allah Ta'ala. Bopa mau selamat manusia. Sekase arah itu bala para saya. Arah itu pitadui padabu. Se inango nimbolai. Inango sapa na Nazaret ke Kapernaum. Singko kaipuan ko isi orang Romawi mempoata mian Israel kak momoita ruruan baan. Sanda mian Israel meme apenebus niruru kita ala bopan salangi. Isa nin sop na saangu duangan tou nono menganon Simon Petrus. Inango menongajar aido iduangan aitu. Inango mansarita saangu mian Farisi men para saya saangu mian nirahmati ta'ala kalau taat hukum agama. Rua mian, maapa na bonua baki tumpuan kak sambayang. Saangu mian Parisi, saangu perimpung pajak. Mian Parisi kumokoro kak sambayang singko ayah. Sulano ta'ala, aku insamo mian sanggaat. Aku ayah malos kak bala kuasa. Insamo pomo itak pajak atina. Aku puasa rua sina sangu minggu. Membei 10 obo sewa aku. Inango kumokoro agak madoon. Inango balak mentoak kauta, kak nipile inango mongan ta'ala. Piongotu mei hambamu baradosa ayah. Rongoi, Ta'ala beles tuu mian porimpung pajak insamo mian Parisi. Ko isi mian malayo ni panambukon. Ko isi mian urong ni kau takon. Bosekon duangan ayan alalom. Kak balokon buanikmu. Guru, no sampo kami balak mempele ikan. Bala monsuba. Barang komiu memoita. Aku mombou. Kasi Petrus memelek mujizat menibau Isa inango nonsuri bara dosa kak nongan. Guru, palaisi aku. Aku ayah bara dosa. Bimo matakut. Sina ayah komiu pansarak mian. Sangut sina Isa nongan namian manjo. Tokana anungku, mian memanjo masalah, aku mentulung oko. Bau atina menongan, aku pitadui na anum. Kak aku ayah mian malos. Kak tuokmu molinas. Sangut mian na bonua ibadah toka ni Isa. Anakku bobine masakit totuku. Toka ongkom inango, kada inango malesi. Se saang sambe enongan, natemo anak miu, bimo mongganggu guru sodo. Bimo matakut, para saya anungku, inango malesi. Bimo tumangis. Inango balanate duga moturu. Nak, posuru. Bimo inang ngomongkan, bimo membanti lakon, sidana anumian. Singko ayah, Isa mo melek sanguk mian porimpung pajak, ngano Matius Lewi, dukok na pintu gerbang. Sapa tiba aku. Inango Matius kumokoro palaise manang anuno kak sapa tiba Isa. Isa bin Sawe nabu nakak basambayang na ta'ala sampa malom. Kama ulop inango ngururuki 10 ruak mian pololokna. Mian-mian ayah membatilakon kerajaan ta'ala. Men mo ona Simon Petrus. Ka Andreas utusna. Yakobus. Ka utusna Yahya. Filipus. Kak Bartolomeus, Matius Porimpung Pajak, Thomas, Yakobus anak Alpeus, Simon, Yudas anak Yakobus, Kak Yudas Iskariot men mambalukot ni Isa. Biek mian toka memea Isa mengajar. Kasih inango mamakuli ara itu masakit. Bibarakata namian susah, karena kerajaan ta'ala anu miu. Bibarakata namian men makayo, komiu benteng. Bibarakata niku men piongon, komiu melomi. Barakata niku men talalais, kak susah, inango merongoi aku. Singko kaipuan ibu mian tempo nabi-nabi. Beles mosa ia, sidia pahala na suruga. Mian kaya montagi utang anu mian susah, men bala mampu membayarno. Marepa komiu mian kaya, silaka tubuhanmu sanang na dunia aya. Silaka komiu men malomi. Komiu piongon, komiu tumangis. Silaka komiu meni puji-puji. Koi nabi-nabi borek, men parasayo nalekmu. Kak rongoi. Kolingu imu sumiu. Bau pore mian men manganiku. Sambayangkon mian aripuru anu miu. Sambayangkon mian men menganiayaiku. Ko isi mian mengarapak kasumpik kauri, be imen uanan. Ko isi mian mengalaju bamu, be ikon juga bajumu. Bei apa no poita anu miu. Ko isi mian mangala barangmu, bimo mangalalai. Bou anu mian sanggaat, singko komiu ni bou mian. Ko isi mian molingu anu miu, apa labina anu miu, mian dosaon molingu mian, minginau ara itu. Ko isi mian molingu anu miu, apa labina anu miu. Mian dosaon po, membou singko a itu. Bei musumu kak, bau pore ara itu. Bei imo momoita tolos. Sehingga kami musubak pahala na suruga. Sinko kamiu membau anak Ta'ala baan. Karena Ta'ala bau pore anu mian dosaon, sinko mian membei, karena Ta'ala tukang bei. Bimo hakimi komiu bala ni hakimi. Bima mengukum, komiu bala hukum. Maafkon, maka iku ni maafkon. Bei, maka komiu ni bei. Komiu membei manjo, maka komiu di bei manjo. Mian bulel bala membarkon mian bulel. Ara itu sama-sama manabu. Bimo memelek salak mian morito. Se salak miubaan, bala komiu pele. Sanggup bobine nongan, Ta'ala membarakati tinangku. Ta'ala membarakati mian. Rongoi kak membau rentaona. Mian manjo momok kiloba. Apakah Isa penebus niruru kita Allah? Daida mian Parisi ngano Simon montoloai mongka na bonuano. Kai Isa noda. Daida mian bobine baradosa na kota aitu, nomorongolele bawa Isa nongka na bonuai Simon. Kasi inango toka nambaba minyak wangi sango botol. Simon mongan nararob na Noah. Kalu mian ayah nabi, inango mongotoi bobine ayah baradosa. Simon, ko isi ruak mian samayaon na ruak mian? Saangu samayaon 500 madala, saangu 50 madala. Ara itu bala momoko mengulunasi. Kabi mo bolosion. Inde mensayangi na peminjam aitu. Inango manjo samayano. Tetuu ayah. Pelek bobine ayah. Aku toka na bonua miu, komiu bala membei aku ue. Bo pimbu onku, se bobine ayah nembei aku tiba lolu, kak nan sapui. Komiu bala nan tabei tiba nongoki. Se bobine ayah terus nongoki tengkerku. Komiu bala nembei minyak na kelembangku. Se inango nembei minyak mahal na tengkerku. Kasina menbaan, nisiso kondosana menbaan, damo ni ampuni. Se inde ite dosana, ite komiu membei aku. Aku maafkon. Imanu mansalangiku pinsulit tiba sanang. Mian-mian koisi kauta momoki loba. Inde mian aia sida mansalangi dosa. Tiba 12 pololokna Isa sapa na kota ka kota. Bo muntununkon lele maima. Kak toropi bobine maapa aitu. Ara itu Maria Magdalena, Yohana bengkelek pitadui Herodes, Susana kak sanggaat. Isa ko isi nengelesi ara itu no karasukan santuo baidek. Ara itu mentulungi Isa kak pololokna tiba harta ara itu. Raja Herodes nonsopkon Yahya nararom na penjara. Barang Yahya nasalakon Herodes atas posambahan bengkelek tiba dawokna. Yahya dibantilakon pololokna apa meni bau Isa. Tempo aitu Isa karani nasanguk kota ko isi saanguk mo anen nonatemo ni baba na pakuburan. Inango anak tunggal na bobine janda, tempo Isa memele, Isa molingu tu momea. Kasih Isa nongan, anak landue, pinsuru. Maka inango pinsuru. Pokiloba no anuno. Apakah komiu penebus niruru kita Allah? Kabai kami mempepea mian sanggaat. Yahya memitadui kami momokiloba, apakah komiu penebus niruru kita Allah atau kami mepepea mian sanggaat? Ngani Yahya, apa komiu pelek tiba rongoi? Men bulel memea, men repok sapa. Barakati ara itu men parasaya na anungku. Mian po alek nang kambur wine, na temponai ia nang kambur wine men sanggaat nan rabu idalan, men sanggaat iakan sapu, sanggaat nan rabu nawawo nawatu, no tumuo kodo-kodo barang bala ko isi uwe lalu nate, sanggaat nan rabu naruri, tuo se bala mimbunga, barang ia ipit ruri, ko isi nan rabu na tanok molumba. Kak no tubu, kak ni wo. Pirisa atu paku. Ngapa komiu memakai timbani na arop na mian manjo? Tumpu nembei keperasayaan anumian, bo mengotoi rahasia kerajaan Allah. Se aku nembanti lakon, timbani anumian sanggaat, kada ara itu memerongoi, se bala mengotoi. Ayamu aratina timbani no. Wine kanono mase wurung na tumpu. Wine menerabu na pikir na dalan, aitu mian menamerongoi firman ta'ala, tapi iblis toka nangala firman aido. Se ara itu bala para saya kak bala mensalangi. Menandabu na watu-watu, ia mian men nomorongoi firman kak nantarima. Sewakatna ampuduk. Ara itu nomorongoi sangkodi. Ia takai cobaan, ara itu murtad. Menadabu naruri, anu mian men nomorongoi, raya ababata kak liputiona korameana dunia. Ara itu bala memboli, kak bala nusubak kak imaan. Menadabu natanok melumba, masih anumian men menguna nararom nanoa kasih mengelelekon kaimaan anumian manjo. Bala ko isi mian moak. Kasi muntutup ka momokela na poturuan. Kak momokela na tolodo kak mian misop memelek moak. Manang nina ni pelek kon. Manang men rahasia ni tundun kon. Kak rongoi aku ima-ima. Samian nongan tinam tiba utus ko isi na luar. Ara itu mungkira potung. Tinangku tiba utusku ara itu rongoi firman Ta'ala kak membauna. Sansina isa ninsabe na duangan sama-sama tiba pololo inang ngomongan. Dumai kita maapa sambira na uebaan. Tempo aitu isa moturu. Bokol balut toka ke arah itu bahaya. Ara itu nangawangon kon Isa kak nontoloai. Guru, guru. Kita bahaya, kabak kami. Insoma komiu matakut. Ari kepercayaan miu. Ara itu tolokon di gatlongan. Inde mian aya. Mombul tiba bokol momorongoi inango. Isa tiba pololokna maapa na sambira uwe. Kak toka na sambira. Inango minao na duangan, sango mian ya sopi santuo ba idek, toka na anuno. Inango bala nimbadu, sasapa na kuburan. Inango montolai, isa anak ta'ala baan totuu. Apa perlu miu anungku? Ndengan miu. Inango nongan, nganku legion. Barang mian atina ni pinsopi santuo ba idek. Santuo ba idek mimita dui isa. Bala polapus ara itu. Auta koisi sambe engengut, kodo bongka na buuna. Kasi santuo ba idek momoita ni isa. Karak minsop nararom na ngengut-ngengut aitu. Santuo ba idek palai simian atina sambe engengut. Sambe engengut minaon na bu na madoon. Kak minaon na uwe tololok. Ara itu montoa atina matakut. Ara itu montolai isa. Palaisi kami, sapak madoon na ayah. Mian menipiso pisan tuok ba idek, sida malesi kak nongan. Aku sapak tiba ikomiu. Pinsule, basilingan ta'ala na anum. Sansina isa tiba pololokna, sapak madoon minti male. Se mian manjo oto'i ara itu, ari mapano, ka ara itu toka manang kota sirumpak. Ara itu muntoa manjo mujizat irango Isa bou. Tempo Isa mogoto'i mian manjo toka inango molingo ara itu. Barang ara itu toka singko domba bala tounono. Kasi inango muntumbei menchisokon lele pore tentang kerajaan Ta'ala. Tempo sina mamalom 12 na toka membatulakon anuno. Guru, pisu ara itu sapa mensarak mungkan tiba moturu. Bala ko isi upa-upa na tempat ayah. Ko isi lima lolon mian maani, bala nisa bobine tiba anak murito. Komiu mansai ara itu mongkan. Se kami ko isi 5 roti, tiba duong uruak morito. Isa mongala 5 roti tiba uruak duong. Montoa na langit memoita na Ta'ala. Kasi inango membei roti kak duong na pololok na. Ni obo-oboskan ara itu menko sukupna. Nokoda bibi nomia nusuba, pololok na ningirimpung tarna roti tiba duong, komanjo na 12 basu. Sansina daida isa sambayang na Ta'ala. Kak ko isi pololok na sama-sama inango. Tu komiu aku ayah inde. Sanggaat mian nongan komiu Yahya. Sanggaat mian nongan komiu Nabi Elia. Kak sanggaat nongan komiu Nabi ka ipuan tubuh lai. Insamo oko. Inde aku. Komiu penebus niruru kita Allah. Komiu boy membantilakon mian. Bo manjo siksa aku terima. Nirepai kak nipatei. Singko toluk sina aku tubuk lai. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Sapak tiba aku. Aku jadi sapak tiba guru. Sepatalai aku membantil na utusku. Inde membolai tiba aku, babata tiba tuokna, balapas na kerajaan Allah. Inde membolai tiba aku, palai sirentau nawakana. Ku membantilakon wakamu, palai situan malayo. Komiu membe inuamu bu anungku, komiu mensubak tuan malayo. Inde menguasai dunia manang, sepalai si dunia malayo. Inde bala memitadui aku tibai ajaranku. Maka aku bala memitadui kalau munsule tubuh anta Allah tibai malaikat. Rungoi tukongku. Sanggaat dari komiu. Bala nate ko ponemea kerajaan Ta'ala. Nothing can hide from its heat. Waluk sina dari ayah, Isa membaba Petrus, Yahya, tiba Yakobus, babono bu'na bo sambayang. Tempo Isa bo sambayang, rob na tarang kak bokukum na bubulak masulo. Kai-kai Isa sambayang, Nabi Musa ka Elia toka ni Isa, basilingan tentang kepatian ni Isa botolos na Yerusalem. Singko ni rencanakon Ta'ala. Tempo Petrus kak ruak sambe misuro, ara itu matakut montoak kemuliaan Isa. Kak ko isi oruak mian kubokoro na soripina. Bala bapikir malayo, Petrus nongani Isa. Guru, kami nun subak ko isi iya. Kami bo mombou otoluk samparas. Saanguk bo anum, saanguk bo ni Musa, kak saanguk sodo bo ni Elia. Kai-kai Petrus batundun, antong toka nontum ara itu. Ko isi suara toka na antong aitu. Ayamo anakku men kururuki, porongoi inango. Tempo ara itu minao nabu na mian manjo memea ara itu. Ko isi mian montolai Isa. Guru, pele anakku. Inango anakku daida. Inango ko isi santuok baidek, bemberung ke ue. Aku momoita na pololok miu, sebala no sida ni pitadui. Hai ko isi mian bala para saya anungku. Insoma aku manau tiba komiu. Dumayakon anak miu. Tempo santok baidek nontoa Isa, anak aitu nanabu natano. Isa mimita dui santuok baidek. Aku pitadui komiu pinsule, na anak ayah beimo minsule. Tempo aitu, anak aitu nalesi. Manang mian sabak untuk kuasa Ta'ala. Sansina Isa basambayang, daida pololokna nongan. Ta'ala pisisok kai sambayang. Sambayang singko ayah, Ta'ala na suruga. Dimuliakan ngan miu. Takamo kerajaan na tanok balaki. Jadilah apa komiu kira. Bei kai mokan sukup, ka ampuni salak mami. Koi kai mengampuni mian mensalak na anu mami. Kak beimo membaba kami na saga-saga. Salamat konikai na iblis menjahat. Momoita, komiu ni bei. Sarakmo, komiu munsuba. Dendengmo, komiu ni bukai aso panmiu. Manang mian momoita ni bei, men mansarak bo munsuba. Kak mendendeng sopan ni bukai. Sangut tama membei anak na ule. Inango momoita duong, kabai membei beua. Anak atina momoita otolu. Bahkan komiu mandabu membei anak miu. Au papo ta'ala malayo na suruga, ro molinas inde momoita. Bimu sasak apa nokan miu, kak ni pake. Tuo kanii insamo mongkan tiba mo pake. Toa sapu na langit. Inango bala balimang kak bala menguna kakan. Se ta'ala membei kakan. Kak komiu angga antu na ta'ala. Tiba sapu aitu. Apa perasaan sasak muntuang itu anmu malayo? Kalau komiu bala singko aitu, insoma komiu sasak. Pelek bunga-bunga atina. Ara itu tumuo bala balimang, kak membau pakaian. Nabi Sulaiman mian kaya tutuu, bala memakai singko bunga atina. Kak ta'ala, melinguk bunga tutuo na ampuduk, apa mulek kak komiu? Ta'ala melinguk komiu, hai mian bala perasaya. Bimo sasak, apa nokan tiba inumiu? Sarak muona kerajaan ta'ala, inango mansadia bibikno, apa men paralu miu. Silaka umian, men membawa umian sanggaat para dosa. Lebih pore sekot batubaan nagogorongna, kak pinabuko nararomna tobui. Daripada membawa umian sanggaat membawa dosa. Sinko apa kerajaan ta'ala? Kerajaan ta'ala sinko biji morito, nirudak na inabu, kak inango tubu ba antu. Kak sapu-sapu nembau peta na pangakna. Kaum Parisi mongan, ngapa komiu mongkan tiba monginum, tiba para porimpung pajak kak mian baradosa. Mian masakit umoy tak tabib, se mian mandileng bala. Aku balatoka inangotu kana, se aku toka ara itu membau salak kak misosol. Samian momoki loba, bantilakon lele ta'ala. Bimo matakut, komiu te ineng. Se Tuhan menko isi na suruga, malos noa membei kerajaan suruga. Balu kona harta miu, kak bei namian susah. Matingkas membau lele maima na suruga. Kau tabala ko isi mian memangan. Ka ane bala merusak. Ari hartamu ko isi aitu namu ko isi. Na tampat ibadah, Isa memilih bobine bungkuk 98 tahun. Ibu, malesi ko ini. Dah sulano ta'ala tuko bobine aitu. Se pemimpin bonua baki tumpuan masuk to tu'u. Barang isa no ngabo imian nasina ibadah. Ko isi anom sina balimang, sida toka sansina kadak ni obo. Beimo nasina ibadah. Omiu mian walean. Membei ayokmu mempepusu ka menginum nasina ibadah. Ko isi le Ibrahim nisekot santuo maidek 18 tahun. Insamo inango bala ni pakuli sina ibadah. Sansina ko isimian momokiloba ni Isa. Guru, apa aku bau munsuba tuan Malayo? Insamo komiu mangan maima. Tongko ta'ala men maima. Komiu tantu otoi hukum agama. Bimo mo korua, bimo mo papatei, bimo mo mangan. Kauga, bimo miwale. Aku moritopo momorongoi urung aitu. Ko isi sangu apa men komiu bau. Balukon hartamiu, kak be inamian susah, komiu kaya na suruga. Kak sapa tiba aku. Ko isi mian kaya momorongo, inango piongon. Marepatu mian men kaya misop na suruga. Unta lebe sida misop na bolok na pakaut, daripada mian kaya misop na kerajaan suruga. Aitu inde men salamat. Apa men ko isi anumian, bala ko isi na ta'ala. Kaipian kerajaan ta'ala toka? Kerajaan ta'ala bala ne pele. Bala ko isi nongan, pele. Kerajaan ta'ala aitu, kabai aya. Barang kerajaan Allah ko isi na tongamiu. Ko isi tempo miu, ko miu mimile aku toka, se ko miu bala memele. Aku kak toka, sin kokilat menguruari upus na takana pusna. Se aku tio nirepai, kak nitalalai sandak mian. Isa mongan, mian mengerepai inango, kak membe ikon mian Romawi, bo ni papatei. Se pololok na bala mongotoi. Ko isi ahli agama mansarak salakna, na upa kak momoki loba. Guru, apa aku bau kadak munsubak tubuh Malayo? Apa menitulis hukum agama? Tio membe ita ala bibi nonoa, jiwa, kekuatan, kak akal budi, kak membe imian manang singkowaka. Komiu tatu, loloi atina tuok kekal. Se ahli agama aido mansalangi wakano kak nongan. Ide sambe aitu. Ko isi mian daida sapa. Na Yerusalem ke Yeriko. Sirumpak mian nakal ia nipukul inango sampai poso. Ko isi mian daida tukawawa potu nontoa bala nongkaba. Ko isi tukang porei bonua ibadah toka kak nomea bala nongkaba inango. Kasih ko isi mian Samaria toka, memelek mian men poso, kak molingu kasih muntulung inango. Sa ia inde otolu ara, membau simbayak mian poso aitu. Inango nongan, inde nuntulung. Sapa kak bau sinko mian Samaria aitu. Manjo anak moritok ni baba ni Isa. Bosambayang konon. Tempo pololok na momea, ara itu nantaan kon anak morito manggagu Isa. Se Isa nantawan anak morito, kak nambarakati ara itu. Dalai anak-anak aitu, be imo mengelarang ara itu, barang kerajaan ta'ala ni be isingko ara itu. Sa ia porongoi aku, inde bala mentarima kerajaan Allah, Sinko anak-anak morito Aia? Bala misop kerajaan Ta'ala. Ko isi mian bulel dungkok na soripit na dalan kak momoita. Porongoi ko isi mian manjok lumiu inango momoki loba. Isa no lumiu. Tempo inango nongotoi aitu Isa, ia nontoloai. Isa! Isa notan kak momoita mian sagaat bopangator mian bulel aitu na anuno. Bimo matakut inango montoloai miu. Anak Daud, kolingukon aku. Apa no kira miu? Tumpu, aku mau tak mau mea. Mau mea mo, iman miu pansalamat-kon. Aku dah mau mea mo. Aku totuu bowe amo. Kasih mian manjo memea aitu, ara itu mensembah Ta'ala. Tempo maapa na Yerusalem, Petrus nongani Isa. Kami mamalai si manang anu mami, maapa tiba komiu. Inde mamalai si hartana kak keluargana demi kerajaan Ta'ala kak bobarakation nararomna tuo ana. Natuoan kak musubak tuaan Malayo. Koisi perimpung pajak ngano Sakeus. Ia mongkira momea Isa barang wakana ampuduk totumu. Inango membolai kak memenek nakau. Kasih Isa lumiu aitu kak momea kauta montoloai Sakeus. Sakeus, pinau, aku mau turuk na benua miu. Benuaku. Beles tu inango membaba Isa na benuana. Mian manang kesal kak mongan. Mian ayah maapa na benuai Sakeus. Mian dosaon. Aku membei sanggaat hartaku, anumian talalais. Ka aku musulekon apat kali lipat, anumian ku akali. Sina ayah, komiu tiba utus miu ni selamat na dosa. Barang aku toka, mansara kak menselamatkan mian bara dosa. Rongoi, kita maapak na Yerusalem. Bo membau tuko para nabi, bo sidak kenyataan. Aku nirokon para mian Romawi. Ara itu mengani, kak mentupei, kasih mengerepai, kak mempapatei aku. Sena toluk sina, aku tuok lai. Kasih Isa karani mona Yerusalem, mian manjo lewat totuu, tuko ara itu singkoraja. Ara itu montolai. Dibarakati bo raja menipitadui Ta'ala. Popore na suruga, kak kemuliaan na Ta'ala. Toropi pemimpin agama nongan, pisu ara itu birokot. Rongoi, ara itu rokot. Batu-batu ayah mentoloai. Tempo Isa toka na Yerusalem, tempo inango montoa kota aitu, inango tumangis, barang inango mongotoi kota aitu, bo ansur kak tanpa pas. Yerusalem, kalau komi otoi apa bo pore, alinta komi bala otoi. Tempona noto kamu, ayah musuh-musuh membarabai, kak mengurusak kota tiku-tikum. Kak nambarabai kota. Kasini binasakon rakyat miu. Kotamu totu ansur, barang komiu bala otoi, penebus tokamu bona anu miu. Tolodo tampat ibadah utama, nibou bopo balukan, insamo tampat ba ibadah. Tukang baluk hewan kurban. Kak mian-mian montolosi doi. Kasih Isa membusei tukang pebaluk. Ta'ala nongon, penuangku tempat sembahyang, saya komiu nambau tempat amian mamangan. Tempo pemimpin agama ke ahli agama, memea apa isabou, ara itu masuk totuu, kak sangada mampapatei. Kasih ara itu bakumpul, kak imam baan Kayafas mongan ara itu. Komiu bobo, ngapa komiu bala mongotoi, insamo sangu mianate daripada menang negeri ayah rusak totuu. Toropi pemimpin agama matakut, barang mian manang, toko di ajaran kak mujizat menibau Isa. Ara itu bala nunsuba akal, bo pampapatei Isa. Ara itu pitadui daidamian, bo momotaekon inango sala. Kasih ara itu membatilakon pamarentah Romawi. Tempo Isa na tempat ibadah utama, inango montoa mian-mian membei sedekah. Mian kaya membei sedekah manjo. Seko isi janda miskin membei ruak madala. Rongoi aku, janda ayah membei manjo dari sanggaat. Barang ara itu manang membei teineng dari hartana. Sedang janda ayah membei manang anuna. Toropi pemimpin agama nongan, inde nombei komiu kuasa, bomongan manang ayah. Aku memokiloba. Kuasa Yahya bomelobu namian kebai Ta'ala. Apa nin simbatinta? Kalu kita simbati na Ta'ala, inango nongan, ngapa ko miu bala parasaya. Kalu kita simbati na manusia, kita di berung tiba batu. Barang ara itu parasaya, Yahya, se nabi. Kasi ara itu nin simbati, kami bala mongotoi. Maka aku bala min simbat, inde nembei aku kuasa. Isa membatilakon saangut timbani, bonamian manjo. Ko isi sangut mian nombou inabu anggur. Kasinin sewa mian inabu. Sapa madoon ganak manau. Noto kamo tempo panen, inango pitadui bo pantarima obos. Mian aitu ni pukuli, kak min sule bala ko isi obos. Inango mimitadui mian sanggaat, se inango ni pukuli kak ni paambang, min sule bala obos. Kasi inango mimitadui mian kotolukna, se inango ni pukuli kak ni beemberung kak ni wata inabu. Tau nono inabu anggur mongan, apa men kubau, maimak tatuu, mitadui anak mensayangonku, ara itu pasti manganggai. Se mian inabu nemele, ara itu mongan. Inango tau nono, inabu anggur ayah, papatei inango, bala mensubak warisano. Ara itu nembemberungakon, kak nam papatei. Kasi apa bau tonono inabu anggur aitu. Ia nam papatei mian inabu, kak memitadui mian sanggaat. Sa ia apa timbani ayah. Inango singko ayah, batu meni bemberung tukang bangunan, bosida batu moona. Bibi no mian nandabu na batu bosida ansur. Ka inde no kana batu aitu, maka bosida awu. Toropi pemimpin agama mempokiloba, guru, kami mengotoi komiu jujur, kak mengajarkon kaporean, komiu bala mengururuki. Ngana anu mami, apa kami sida membayar pajak ni kaisar? Beiku sanggup keping madala. Isa nongoto iniat baidek ara itu. Raup tibangan inde na madala ayah. Ara itu nin simbati. Kaisar. Beikon tamundo baan anu ni tamundo. Kabei na tumpu, anu ni tumpu. Ara itu samba nomorongoi simbat no aitu. Sina mo na paska bel bonibou. Isa nomosu Petrus ka Yahya bo monteropot tikakan paska. Aku mengkira mangkaan kakaan Paskah tiba komiu ko po aku nate. Barang aku bala mangkaan lai sampe aratina sida nararomna kerajaan Ta'ala. Kasi isa nongala sangkir ni isi anggur. Kak noba selele na Ta'ala. Ala ayah ka obos. Aku bala menginum anggur ayah lai sampai kerajaan Ta'ala toka. Kasi isa nongala roti, kak noba selele na Ta'ala. Inango membe iroti na pololok-pololok na. Ayah wakangku. Men aku be ibotolos anu miu. Kanu aya bo pinginau aku. Anggur aya maseton uru tiararakku. Nimbe ibona anu miu bo pansapui dosa. Se daida mensorkon aku ko isi sa ia. Aku tionate tu kota Allah. Se silaka umian menonsorkon aku. Toropi pololok na tongkodi kak nomo kiloba. Inde membau di antara kami aitu. Menbaan sidamorito kak tukang pisiso sida posuon. Inde men mulia, mian men mongkan atau men monsidak. Tentu aitu mian men mongkan. Se aku sama-sama tiba komiu misidak. Singko aku nunsuba saga-saga, ko isi tiba aku. Ka aku membei hak mensama. Singko ta'ala membei na anungku. Komiu mongkan kak menginum na suruga. Kak komiu dungkok na babona tahta. Bo mamarenta 10 ruak suku Israel. Karondom ayah komiu palesi aku. Singko nitulis, aku memukul gembala aitu kak domba-dombana tanpa apas. Se aku tuok lai, aku moona tiba komiu na Galilea. Aku bala mamalesi komiu. Simon, Simon, rongoi. Iblis nonsobai singkomian mangayapai. Se aku sambayang bo anum Simon. Kalau komiu insyaf, buatkon utus-utus miu. Tumpu, aku sida mantarima aresan. Kak pate tiku. Porongoi aku Petrus. Bapeno manuk mentuturu, oko porotolu menyangkal aku. Tempo moi tak munsule, bala membaba apa? Komiu bala melalap. Bala ko isi, bala melalap, tuko ara itu. Sesa ia, teropoti waka sanda-sanda. Inde bala ko isi tetep, mo baluk baduk pongoli tetep. Firman ta'ala tentang aku, bosidatu, nisasaki mian baidek para dosa. Toa, ayah oruak tetep. Aitumo. Toropi pemimpin agama, mansangadakon mangarakop kak mampapatei Isa. Santuok baidek niminsopi Yudas Iskariot, pololo ni Isa. Singko kaipuan, Isa mapak nabu na saitun boba sambayang, kak pololo na sapak tiba inango. Basambayang, kadak bala mandabu isaga-saga. Yudas malos membei Isa, tiba imbalan 30 madala. Isa oto isina kopateana untuk dosa-dosa mian tokamu, kasih inango sambayang. Ya Ta'ala, kalau sida, bimo repan ayah sida anungku, se insamu paralungku, paralumiu menosida. Kasih malaikat na surga toka kak membe kekuatan boni Isa. Isa masiongo totuu liasa tumuro singkorara. Ngapa komiu maturu? Pinsuru kak basambayang kadak komiu bala mandabu isaga-saga. Yudas, apa okimiu mengkhianatiku? Tumpu, apakah kami tio melawan arah itu? Cukup, okelah tetep ayah. Apa aku ayah penjahat, balik komiu toka tiba tetep kak pentungan. Aku ko isi sendak sina na tempat ibadah utama. Se komiu bala mengarakop aku. Se sa ia tokamo. Iblis mengkuasai dunia ayah. Rakop inango. Prajurit nambah bai Isa nabonua imam baan. Ara itu mongani inango. Tempo nontoa Petrus sanggup bobine nongan, men ayah pololok ni Isa. Aku bala nongotoi. Kasih sanggup mia nongan. Insamo komiu pololok ni Isa. Insamo aku pololok na. Sanggup mian nongan sodo. Aku yakin mian ayah pololok ni Isa. Aku bala otok itu komiu, simbat Petrus. Isa ningilinga, kak nontoa i Petrus. Petrus tonginau apa ningan Isa. Kok posiok tumuturu sina ayah, komiu mentolak aku porotolu. Petrus tumangis. Ya Allah, kulingukon aku. Barang linguk miu bala mengkot. Ampuni aku ayah. Komiu mingki kirai kaporean. Bou noangku molinas. Salamatkon aku, kada aku sida beles. Kak bou aku memorongoi miu. Toropi prajurit memukul Isa kak nongan. Inde memukul miu. Tempo maulop, ara itu nombaba Isa na aropna mahkamah agama. Ara itu mempoki loba. Apa komiu penebus ni pitaduita Allah? Kalau aku nongan, komiu bala para saya. Kalau aku memoki loba, komiu bala misimbat. Sa iya, aku dungkok na sambotak uanan, tumpu ta'ala men kuasa. Anse, komiu ayah anak ta'ala? Singko komiungan. Kami bala para lusa kisilai, kami rongoi apa nongana. Baba inango ni Pilatus. Kada inango ni pinabui hukuman nate. Kasih ara itu nambabai Isa ni Pilatus. Kasih Pilatus nomo kiloba. Apa salak namian ayah? Ara itu nongan. Inango mansalak kon sandak mian. Kak mombau mian mara indeng na tempat ibadah utama. Mian ayah bala nombau salah. Pilatus nongan. Se ara itu nongan. Inango nomosu mian-mian. Kada bala membayar pajak. Kak nangaku tomundo ia ruru kita Allah. Tomundo? Apa komiu tomundo mian Yahudi? Singko komiungan. Toropi mian nongan. Inango mengajar na Galilea kaba iya. Inango mian Galilea? Aitu wilayah tomundo Herodes. Baba inango ni Herodes. Kada inango adilion. Baba inango ni Herodes. Herodes nongorongomo manjo hal tentang Isa kak nempepea nanaukmo memea Isa bomombou mujizat. Inango momokiloba manjo pertanyaan se Isa bala ninsimbati. Manjo mian nongan komiu sida mombou mujizat. Bou saango bona anungku. Inango mangakali mian manjo. Kak nongan wakana. Inango tomundo. Mian ayah tomundo. Kalau aitu pakai jubah tomundo ayah. Pukul inango. Baba inango menculik ni Pilatus, ayah libutan kekuasaan. Pilatus nengelelekon paraluna. Mian aya bala pantas ni hukum nate. Kasih aku no mutadui prajurit, boman sasali kak nandapasi. Komiu tio membebaskan sanggup mian tahanan, na hari raya aya. Bebaskon Barabas po anu mami. Kak ndeenakon mian aya. Barabas ni penjarakon, barang nampapatei mian kak nambau gora. Mian manjo nongan. Loe Isa na kau palang. Kasih Pilatus no mitadui prajurit, boman sasali Isa. Mian manjo mentoloai, buntuntut Isa kada hukum monate, barang inango mensalakon hukum agama, barang nangaku se anak ta'ala. Pilatus nongololokon pa asek namian manjo. Inanga membebaskon Barabas, kak nongoloi Isa na kau palang. Isa dipakisamin simbuk kau palang, na tampatna kau palang ni busa. Komiu, inde ngan miu, nganku Simon, simbuk kau palang inango. Bobine Yerusalem, bimo tu mengisi aku. Tangisi wa kami, tiba anak-anak miu. Barangkalu hal kanino sidiana anu kubala baradosa, apa meno sidiana anu miu? Ruak penjahat ni baba bo hukumun mate singkat ti Isa. Singkoningan tropi nabi ratusan tahun kaipuan. Ya Ta'ala, ampuni arah itu balau toi. Mian manjo nangangani inango. Salamat kon wa kamiu. Kalau komiu penebus peniruru kita Allah, pinao na kau palang aitu. Toropi imambaan ahli Taurat kak tua-tua, uga kak nongani inango. Inango nan salamat kon mian sanggaat, patalai inango man salamat kon wakana daida. Kalau inango penebus peniruru kita Allah. Toropi prajurit nongobo-ngobos pakaian ni Isa. Ara itu nangala jubana kak nongan namian sanggaat. Lebe pore juba aya undionta. Hal aya oga nitulis mo nararom kitab Molinas Ta'ala. Ara itu nongobo-ngobos pakaianku. Kak ninsidakon jubahku bo undian. Saangut tulisan ni pasang na babona kelembang Isa dengan tomundo namian Yahudi. Toropi prajurit nembe Isa anggur makarang bo inumon se inangon no ude. Ko isi mia non toloai, salamat kon wakamiu, kalau komiu tomundo namian Yahudi. Toropi pololot Isa non toa kak no piongon. Saango penjahat nasoropi ni Isa nongani inango. Insamo komiu penebus meniruru kita Allah. Salamat konwa kamiu kak kami uga. Se penjahat sanggaat nongan. Apakah komiu bala matakut ta Allah? Hukuman kita singko inango. Kita pantas nate barang kesalahan men kita bou. Semian ayah bala nombou kesalahan apa-apa. Isa, inau aku, tempo komiu ko isi na suruga. Rongoi aku, sina ayah, komiu tiba aku na suruga. Tempo aitu to tindok batu sina, ola-olan pikit 3 jam. Ola-ola no lilion kak bu nawatu kobira. Tirai mena tempat ibadah utama kosia orua obos. Tumpuh. Nararum na limamu, rokononku, nuangku. Tempo pemimpin prajurit nomea apa menosida, inango nusuri matakut, kasih inango nusembah tumpu. Totuu inango anak ta'ala. Ko isi samian pore kak para saya, ngano Yusuf. Inango anggota mahkamah agama. Se inango bala malos, isa ni hukum mate. Yusuf nuntungi Pilatus, kak momoita membawa mayat Isa. Inango nong kuburi Isa na kuburat no uru milikno, ko po batu sinambiot. Nokoda mengkuburi Isa, inango mongan, dumai kita minsule, barang sina ibadah bo motoka. Saangu watubaan mongompo di sopan kubur ni Isa. Koilirana Pilatus nomosu mandagai kuburan ni Isa. Maulop totu otoluk sina, toropi bobine pololok ni Isa, toka mababa rempa-rempa, bo pangawet mayat ni Isa. Ara itu mumea sopan kubur tombukai. Kasih ara itu ninsop nararom na kubur, mayat Isa balako isi. Olan toka orua malaikat. Nongan, ngapa ko miu mansarak, mian mentubu na tampat na mian mate, inango bala ko isi aia. Apa ko miu bala munginau, apa meningan anu miu, inango bo mate na kau palang, se otolu sina inango bangkit lai. Ola-olan tropi bobine tonginau, bibi no tukoi Isa. Ara itu minsule no batilako na pololo ni Isa. Wakatumpu bala ko isi nararom na kubur, orua malaikat nongan anu mami, ngapa ko miu masarak mian mentubu nararom na kubur. Malaikat aitu nongan, inango bala ko isi aia, inango tubu lai, ngapa ko miu bala menginau tuko kaipuan, inango nongan, inango tio ni paku na kau palang kak nate, ka otolu sina inango bangkit lai. Inango no tubu na kopatean, kak nongolukoni ko miu na Galilea. Kau tak komiu posirumpak, singko tukono kaipuan. Pololok sanggat bala para saya, se Petrus apa, mamastikon sarita totuu. Sina ganak mamalom, toropi pololo ni Isa nin sule beles kak nongan. Totuu, tumpu tubu lai, inango sintung tiba kami. Koro tumbena kami bala nongotoi inango. Ta'ala memberakati miu. Insoma komiu takut. Insoma komiu sasak. Pelek limangku tiba tengkerku. Komiu pelek totuu ayah aku. Ongkom aku kalau komiu pada saya. Santuo bala ko isi wakana. Bibi no ayah ku bantilakon mo komiu. Tempo aku tiba komiu. Bibi no menitulis tentang aku, bosida totuu, ayah menitulis. Penebus niluru kitumpuh, bonate kak marepa. Otoluk sina bangkit lai. Kak nararom nangana, ko isi pertobatan kak pengampunan dosa. Tio bantila konon bibi no dunia, moona na Yerusalem. Komiu bosakisi manang ayah. Aku memitadui ro molinas anumiu, singko meniton kon tumpu. Komiu tio mempepea, sampai komiu mensubak kuasa tumpu. Tokamo tempona Isa mamalai si pololokna. Tumpu membarakati kak menagai komiu. Manang kuasa na suruga kak na bumi. Nibe ikon mo na anungku. Barang aitu sapa kasidakon manang bibi no bangsa pololokku. Bau polobuan bona ara itu. Nararomna Allah Ta'ala anak kak roh molinas. Kak pitadui ara itu morongoi singko tukongku. Kak aku sama-sama tiba komiu sampai komburikna saman. Nararomna kitab Molinas Ta'ala mongan bahwa penebus ni pele bob pengololoskon dunia. Kotubuan Isa to tuu tukono toropi nabi. Yesaya mongan saango bobine perawan mosuung anak maane. Berabad-abad kemudian Isa no lahirmo. Bobine perawan singko ningan Yesaya itu. Singko ningan na kitab Molinas, mujizat kelahiran Isa aitu tanda bahwa anak ayah menipitadui ta Allah, meningan anak no. Tempo nontoa Isa, ara itu no mongotoi kuasa ta Allah mengelesi imian, kak mengampuni dosa namian, mantabe imian bara dosa, kak montoon kon tempat na surga. Isa mengorbankan tubuhna, inangon ni hukum bo anu mian manjo. Kasih ta'ala mengotoi bo mempepele akon, kuasa lebih baan daripada kuasa maut. Isa mongan, aku dalam tuoan menkana, balako isi mian toka ni ta'ala, insamo melalui aku. Isa membau apa? Mentuko potun ipuan kak ratusan tahun. Manang sa iya totuu, kak ni para saya. Ayah muntudukon apa men dibentilakon ta'ala, aitu sempurna kadak sida para sayaon. Isa misisokon tentang kerajaan Allah, inango toka membei tuan kekal. Sama singko ta'ala tiba Adam ti Hawa, nataman pore. Sebala memperongoi ta'ala memboi pitaduina. Kak limang ayah mengerensa mian tiba ta'ala. Firman Allah mongan mian manang bara dosa. Kak akibat dosa mengerensa mian tiba ta'ala. Kak membau dosa terus. Mian membau dosa, bala ko isi sama-sama tiba inango. Se singko domba menisadiakon, bonate montolos anak Ibrahim. Maka ta'ala mengutus Isa, bonate montolos mian. Ta'ala membau aia, inde memorongoi Isa, bobebas konon dosana. Kak nitarima sida anak ta'ala. Inde ikut Isa, maka akan dibebaskan dari hukuman api neraka yang kekal. Kak dumodongo na suruga sampai manau totuu. Ta'ala membau nararom narahim sinamu, ia mengotoi pikiran miu, kasusaan miu, kaimpian miu. Ia mansayangi komiu, kainango mongkira mengotoi komiu. Bala ko isi men kita bou, muncuba tuoan malayo. Aitu nibe ta'ala anumian para saya. Kita tio membau madoon, na bou baide, kak para saya ni Isa. Ko isi bobine tok sanggup mengakui dosana, kak toka ni Isa, kak mongan memuji inango. Isa mengampuni inango. Isa mongan na anum, dosa miu ni ampunimo. Iman miu memposelamat miu. Sapa tiba malos. Singko bobine ayah, mian manang sida salamat. Sintung para saya ni Isa. Komiu sapa tiba Isa, maka komiu bagian na ta'ala. Komiu sida sambayang singko ayah. Ta'ala na suruga, komiu molinas kuasa miu baan. Aku minsosol nararom na wakangku, kak perabuatanku bala taat, ampuni apa men kubou. Selelek komiu molingu, komiu ta'ala da nomitadui Isa nate na kayu palang. Aku memoita komiu ta'ala sida juru selamatku. Aku memoita sapa tiba komiu. Nararomna ngani Isa. Amin. Kitab Molinas mongan, sa ia bala hukuman, ara itu para saya Isa. Ketubuan kaipuan, nitolosimo ketubuanmu men uru. Ta'ala membe iro Molinas, nararom na sandak mian, karak sida tubuh beles na anuna. Isa nongan na pololokna, domba-dombaku memorongoi wurungku. Aku mengotoi ara itu, ka ara itu mengololoi aku. Pololok-pololok membaca firman ta'ala, kak sambayang sandak sina. Kak bakumpul tiba mian manjo. Isa montona anu mami, kok po inango terangkat na suruga, akulah kebangkitan kak katubuan. Inde parasaya aku, tetap tuo mu nona temo. Aku sapa mensiapkan dodongoan boh anu miu. Aku bo mapa kak minsule tiba komiu. Karena aku ko isi, komiu ko isi.